Бүгінгі ойынның тақырыбы таныс жағдай. Бұл жағдай барлығыңызға таныс шығар. Мектеп кезінде әр мерекеге арнап көріністер ойнайтынбыз. Сонымен тамашалаймыз. Жеңіс күніне арналып қойылып жатқан көрініс. Қаш бері! Бері қарай қашсай! Асығы сонда қабарлап болмай атып атпай. Командир, не болды? Соғыс, соғысты өлеміз бе? Тамашалайық та бетші бар. Енді өліп қамайық деп жүр қой соғыс. Тоқтатсаңшы аналар бірдеңе деп. Қаз тоқта. Немісті ысқыш. Немісті рәу. Тамақ кеп қалды, мен соғыспаймын. Сәліңе сай, екіде бастаймыз. Мен өзім соғысайық деймін, сөгөзі соғысамыз. Жеңшелерің әбет бері жәді, ішіп алайын мен соғыс. Бақыма, атпаңдар, соғысыңыз аңы бойынша тамақ ішіп отқанда атпаймыз. Соғыста да әбет тоғын қой, давай. Тамақ жеміңіз қанем? Қанем, не сіз? Жолдас командир, жолдас командир. Неге бір жерде өзі болып істегіз ба? Жолдас командир десеңдерші. Тағынандай макарон беріп жерген ба? Бергенін әкеп отырық көнді? Бергенде дұрыста тамақ беріп жермей ма? Кеше балдардан естіп адым, тура осы біздің батальонға тамақ жағына масқарақша бөлініп дейді. Қош! Жеп отырды алеқтар, біз күліге бермешелі жеп отырамыз. Негізі кәдімгі мынаның орнында бес бармақ жеп, деп сицилий қосып тұрып, ұру керек қой бізге. Сүйт соғысуымыз керек қой. Дұрыс қой, аналар жаман тамақ жейді, өлтіріп соғысады. Мейлі жіберген. Жіберген. Жолдас командир. Былай істейік, аналар байқамай отқанда, атайық та. Фашистер ме? Иә, атайық та. Тентексің ба? Бет көрісіп жүрген фашистер ме? Ұятпа, ауди алам деп жүрген біреуінен. Сөйлесіп қойдың кеше. Соғыс қой бұл. Соғыс қой бұл. Соғыс қой, онда екеуміз біреуін атайық. Қазір бірде өліп қалып, тағы да бірде тірі қалып кетіп, басымызға бәле болар. Бір, екі, үш дейміз, өзі бірде атамыз. Бір, екі, үш, ат. Сол екеуміз біреуін атқанымыз жаңа. Келісе алмайсың ба? Сарысын атам деп, ана қарадан білден ал. Түгіңді білдірме. Қарады, қарады. Өтірік тамақ жеп отырған сияқты болсың. Тұр орнынан. Білді біл. Тұр орнынан. Аттаймыз деп қой. Соғыс заңдылығы бойынша аттаймын. Мына фамилиясы кім? Фамилия кім? Мына фамилиясы кім айт? Бөбейіп, бөбейіп. Сенің аңқы кім? Қасқан. Бір емесе атыспаймыз деп қой. Ертең әке шешелерің ертіп келесіңдер. Алтауымыз кетілердің алдына кіреміз. Өз сөйлеседі. Болды. Бір емес, екі емес. Кешіріңізші апай. Болмайтын әңгіме. Қайтарды кешіріңізші, кешіріңізші. Не біле ол? Сен әрінде де кешіріңізші апай. Қанат. Бірінші рет па, бірінші рет па? Әй, осы соғыстан аңсап қаласыңдар ғой. Әй, мына соғыс бір екі жылда бітеді құдай қаласа, 9 майда. Примерно. Бұндай соғыс анау дәу соғыстарға барған кезде сендерге бүйтіп былай атыс деп айтпайды. Әй, қолыңа автомат беріп жіберет, соғысасың болды. Мақсат? Бұл нәрсе көріп жүріп отыр ма саған? Жоқ. А? Не мәссің? Не балыққа кегесің ба, не киіп аласың? А? Жоқ. Мына соғыс форманы не үшін әперді? Аяқтарыңа берсін, не үшін әперді сендерге? Әй, анау өздеріңмен қатар сегізінші ротаны қараңдаршы. Үшеуі бір мылтықпен, бишарылы үшеуі бір мылтықпен атысып жүр. Әке шешең азаннан кешке терлеп тепші саған бронз жилетке әперген жоқ па, қанат? Әйтеуір осы балам соғыста жүр ғой, әйтеуір оқ тисе де өліп кетесің, осыған әйтеуір қорғап қалады ғой деп, а? А, қанат? Сен істеп отырсың мынау. Кішкентай бала емессіңдер ғой, болды ғой. Бір емес, екі емес. Әй! А? А, дей берсең. Әй! Болды мен. Бір... Мақсат, сен әлі күліп тұрсың ба? Сен мазақ қып тұрсың ғой мен, е? Әй, анау, білесің, ана әкешесі бәлі құр. Ертең жазады да жібереді. Сотталасыңдар да кетесіңдер, сотталасаң, соғыс таппай қаласыңдар, соғысамай қаласыңдар. Болды болды деп тұр. Мақсат, сен әлі күліп тұрсың. Мазақ қып тұрсың ғой сен мен, е? Екеуің де әкешелерің кіресің. Бір емес, екі емес күйдірдіңдер ғой адамды. Мен де пистолет тұрамын. Жаңағыдай болып қалмасын. Апай, біз емес, апай, апай. Шымкент! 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 Ей жандарым, рахмет! Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен миллион командасы арнайы Big Production.